¡Pantalón de cuero! ¡Ja! ¿Qué tal es? Pero sí es que es bien bonito. Aquí ya con el equipo. Entrando al Movistar, al ingreso de artistas. Hola, ¿cómo andan? Bienvenidos a un nuevo video. Y hoy va a ser un video muy especial porque los que están llegando aquí al canal hasta ahora, o bueno, los que ya me conocen saben que soy artista y tengo un concierto en Bogotá muy bonito, una invitación que me hicieron, entonces vamos a ver todo el backstage de ese concierto y cómo va, pues lógicamente las motos y pues el café y todas las cosas. Entonces acompáñenme a vivir esta experiencia hermosa. Es mi cuarto Movistar Arena que me llena de emoción, me emociona muchísimo hacer 4 Movistar Arena, pues tocar 4 veces en el Movistar Arena que me han invitado la alcaldía y bueno, y varios empresarios. Y este cuarto Movistar es espectacular porque ya hay lleno total, ya está todo vendido. Y bueno, síganme, hoy empezamos con el último ensayo, les voy a mostrar el último ensayo de la banda y este gran video que espero que se lo gocen, el detrás de cámaras de un gran evento en el Movistar Arena en Bogotá. Oh yeah, yeah, baby, I wanna rock and roll. I said, come on, sweet lady, I wanna lose control. Give me that stuff, give me all your love, give me what you got tonight. I said, you and me gonna set you free, gonna let it run all night. Yeah, yeah, baby, now come and light my fuse. Gotta explode, gonna let you know, got nothing left to lose. Come on now, come on now, come on now, baby, rock and roll. Come on now, come on now, come on now, baby, rock and roll. Oh yeah, yeah, baby, I wanna rock and roll. Al final ya habrá llegado. No veo a nadie, está R15. Estamos aquí en el toque, todas las bandas que han venido, ensayan aquí, amigos, aquí también hay muchos amigos míos. Estaba buscando por acá. Por aquí donde puede estar el de Alejo Cruz. El de Alejo Cruz lo hemos visto por aquí. Míralo. Ahí está. Pues aquí ya estamos todos. ¿Quieres ponértelo sin lío? Sí. Listo el ensayito de hoy. Andresito. Vamos para ingeniero, acabamos de salir de ensayo, casi me lo como, casi me como esto. Acabamos a salir del ensayo ya para el show, casi me lo como. Que ya cambió la bici.
Alexa, prende la luz. Muy bien. Hoy amanecí queriendo devolver el tiempo. Hoy amanecí pensando en lo que pudo ser. Y aquí estás tú, la que robó mi llanto, la que luchó por mí, la que cogió mi mano, la que me... ¡Hey! Llegó el día. Llegó el día del show. ¿Cómo amanecen? Prepararnos para nuestro concierto de esta noche. Adivinen con qué empezamos el día. Ya saben. Lo que no puede faltar para empezar el día. Recuerden, café en aventura. Es el que me cuida, el que me da la energía, el que me alegra las mañanas. Café en aventura. Aquí les dejo el... Oye, deberíamos hacer un video. Vamos a hacerlo. Hablando bien de la marca que patrocina, que me gusta, que es familiar. Entonces, café en aventura. Aquí les dejo las redes sociales y seguimos con nuestro día de show. Vamos a empezar a revisar y a empacar todo lo que vamos a llevar. Y a revisar todo, que todo esté bien, que vaya bien, los picks, la corriente, la pedalboard, bueno, todo. Vamos con la pedalboard. Vamos a ver que todo esté bien puesto. Ahí tenemos las escarapelas de nuestro concierto, el Full Access. El Full Access está acá. Listo. Tengo un delay, tengo que tener una reverberación Nux, referencia Ocean. Este delay también Nux me encanta. Mi chorus, esta guitarra está bonito. El Simplifier, este es el que me hace sonar una chimba allá en vivo. Mi drive core, mi afinador. Esta es una pedalera sencilla para lo que yo hago allá en vivo. ¿Cuáles son mis pedales? Aquí están mis pedales. Aquí va nuestra corriente de 9 voltios que no mete ruido, yo no sé qué es la mierda. Y nuestro cable. Igual yo creo que allá en el Movistar me darán un XLR, pero bueno, ya dependemos de Andrés y del ingeniero. Yo ahorita les voy a presentar a los músicos y a todo el equipo para que pillen la vaina. Entonces tenemos aquí nuestras escarapelas y ya. Voy a tocar con esta Yamaha, la RS820. Me encanta esta guitarra. Los voy a etiquetar a ver si me mandan otra. Yamaha, voy a tocar con esta guitarra, pero también voy a llevar mi Stratocaster Ibanez. Voy a llevarla como backup. Esta guitarra también la quiero mucho, me gusta muchísimo. Voy a llevarla por si alguna cuerda o alguna cosa, y vamos a tener esta guitarra de backup también para Juan Pablo o para mí. Si hay algún inconveniente, vamos a tener esta guitarra de backup. Vamos a empacar las dos guitarritas. Vámonos con esta guitarra hermosa. Igual pues no creo que pase nada ya con las cuerdas, pero pues nunca sabe, ¿no? Mi iPad para leer algunas cositas de las indicaciones que tengo yo del show. Puta, anoche tuve un sueño, se los voy a contar rápido. Soñé que estaba cantando una canción y no me prendía el iPad y no sabía cómo entrar y patiné muchísimo en el sueño. Me levanté muy angustiado y dije, uff, me mal un sueño. Todas estas cosas son ansiedad de pre-show. Listo la Yamaha, vamos a empacarla de baños. Llevémosle un strap por si acaso. Esta tiene straps de seguridad, para que solamente si llega a pasar algo allá, solamente sea saque y ponga. Igual toca afinar, ¿no? Vamos a guardar nuestra Ibanez.
y amo esta guitarra también. Eso es como, ¿con quién va a tocar esta noche? No sé. Igual cada guitarra tiene su vuelta, pero pues hoy quiero tocar con la Yamaha. Ahora vamos con la carterita más importante, bueno, no sé si más importante, pero sí no puede faltar todo lo que lleva ahí. Póngale cuidado, este es el bolsito de la magia. Uy, los de Café en Aventura me tienen. Mi bolsito, ¿qué tengo? Mis cineas que son Shure, son una chimba, repuestos de gomitas por si acaso. No sé si alcanza a ver a la cámara, las gomitas de los cineas. Mi sistema inalámbrico Nux. Este es para que la guitarra quede inalámbrica y no hayan cables por ahí y yo me pueda mover por todo el escenario. Esta cosita es la machera. Zoom, fuente de poder, porque uno no sabe que se descarga, ¿no? Pero pues ya van full cargada. Más o menos duran como 7 horas, pero yo siempre cargo esto acá. Pix y portapix. Y los Strand Lock. El capo, que no puede faltar. ¡Listo! Este es mi neceser, ¿cómo se dice esta vuelta? Musical, con esto no puedo faltar. Un poquito neurótico, pero aquí está toda esta vuelta en un solo sitio. Y esto es lo que yo llevo. Este es mi trasteito. Pero faltan algunas cositas, el trípode para las cámaras y esas huevonadas, pero pues con esto es. Guitarra primera. Esto es la suplencia, por si llega a pasarme algo a esta, pues tengo esta y el pedalboard. Aquí tenemos nuestra cámara Sony, que es la que llevamos para el evento. Esta es mi cámara Sony, una A5000, apenas, sensor APS-C, apenas para lo que yo necesito, con un lente Sigma de, este es el de 16 milímetros 1.4, luminosísimo, y este es creo que este es el 35, el 30 milímetros 1.4 también, super chimba lente, con su gimbal y su vuelta. Aquí hay una persona que está encargada de cubrir todo el evento. Aquí vamos a llevar nuestra camarita, listo. Vamos con la ropa. Esta maleta para un show, sí, toca llevar una maleta. Listo, vamos a pillar qué me voy a poner esta noche. Hoy voy a tocar con quiero irme hoy vamos a tocar con todo de negro. Listo. Pantalón de cuero. ¡Ja! ¿Qué tal ese? Pero sí es que es bien bonito. Pantalón de cuero. Este va a ser nuestro outfit de hoy, de esta noche. Calzones, bueno. Empaquemos esto. Toca el cinturoncito. Tenemos esto aquí doblado. Esta parte a mí pues yo no soy muy pendiente de cómo de las pintas y la vaina. Pero bueno, estoy solo, entonces me toca meterle el flow a mí. Vamos a llevar loción. Vamos a chimba. Las botas. Una persona especial siempre me dio estas bolsitas para empacar las botas y la ropa sucia. Yo utilizo algunas joyas, algunas gafas. Vamos a llevar todo eso, vamos a empacar. Vamos a empacar loción, las joyas, algunas joyas que llevo para el show. Vamos a ver, ya les muestro todo lo que tengo que llevar. ¿Cuál es mi trasteo para un show como el del Monster? ¿Listo? Estoy esperando a los músicos ya para salir. Vamos en las motos, algunos, otros en carro. Pero este es mi trasteo. Este es mi trasteo para el Monster. Y nos fuimos para el Movistar. Solamente llegó Witty, el de la R15, que es el teclista. Los otros llegan al Movistar. Ya nos vamos allá hasta el bar.
que el destino nos juega así. Las promesas se rompen sin decir adiós. ¿Será que el tiempo nos traicionó? ¿O fue nuestro miedo el que todo destruyó? Movistar, en unos instantes nos veremos acá. Movistar Arena. Ya enamoraremos a todo el mundo. Bueno, no han puesto policías todavía. Bueno, aquí ya hay algunas cositas. Aquí empiezan a poner las entradas de las vallas de seguridad. Pero la gente todavía no ha hecho fila. Bueno, aquí se ve algo de fila. Entonces, espérate por aquí, perrito. No nos han pedido nada. Pues entrando ahí al Movistar. ¿Por dónde será la entrada? Sí. Parqueadero para artistas. ¿Artistas? Creo que es este. ¿Sí? Pero no sé qué piden para que entren. Ah, ok. Toca que pregunten ahí en la portería. Demos la vuelta, perrito, ¿sí? Aquí ya con el equipo. Entrando al Movistar, al ingreso de artistas. Ingreso personal, ingreso de artistas. Aquí ya el stage, detrás. Todo el equipo. Todo el equipo acá. Les quiero presentar mi camerino. Yo me encargo completamente del catering. No sé si ustedes como artistas entran directamente sin marina. No, se supone que la estamos usando. No, eso cambia, Nico. Nuestro camerino. Este es mi camerino. Ay, pero si yo no me lo había puesto. Ah, pero te luce, perro. Ah, sí, mira. Antes de salir a tarima, este es el backstage del Movistar Arena para los que no conozcan. Ya a punto de salir. La tarima es giratoria, entonces vamos a romperla esta noche aquí en el Movistar de nuevo.
conectó una chimba. Alexa, prende la luz. Muy bien. Hey, mi gente, ¿cómo andan? Bueno, ya llegamos. No pude seguir grabando la salida ni nada de eso porque me quedé sin batería en las pilas, en las cámaras. Ya estamos en la casa, fue un gran show. Uf, o sea, pasó de todo, pero bueno. Espero que les haya gustado este video. Espero que se suscriban al canal y muy pronto nuevos videos. Ya saben, si les gusta denle like, bueno, todo lo que dicen los youtubers. Pero aquí nosotros ya estamos ready a descansar, para contestar algunos mensajes, unos nuevos seguidores en redes sociales. Si les gustó lo que escucharon de mi música, si quieren ver el show completo, el concierto y el ensayo en mi canal principal, Alejo Cruz Oficial, aquí también se los voy a dejar. Y ya saben, suscríbanse si les gusta mi música en Spotify también, Alejo Cruz. Entonces, muchas gracias por acompañarme en este concierto, en este día tan lindo. Y síganme, suscríbanse. Chao.